Assalamu alaikum, comme vous le constatez, Mariam Touré Mbete pour les intimes. Haray no anndirɗon non, ko Madame Jamilatu Touré Sali. Ɗum watani o kadi ɗo en joni musidɓe meɗen ɓe. Ino sota kadi o. Ara o yawaali nani. Ara ne sunna kadi o. Ara ne sunna kadi o. Arane, arane sunna kadi o. Allah jaɓu sadaka o yottina Allah. Allo. Ko madame, ko debbo e ceeɗu, artire ga. Mi yahay ɗon jooni. Artire ga. Awa, awa. Kala jonnaaɗo yo yaw. Madame, artire ga. Assalamu alaikum. Ay, waɗee doy, waɗee doy. Hey, hey, ko to arde ni hen. Ma yaw. Mariam Touré. Ɓeɗo mawɓe ɓe yaari kam ɓe ɓay. Madame Touré. Mariam. Ɗum nay to woni. O, mi o. Abbe mi yonna ɓe mawɓe ɗo. Abbe la.